Jeffert Alejandro, Nos ta bay siña boso awe un tiki kico ta coding, con bo ta bay cuminsa den e mundo di coding. Nos a wòrdu aserká dor di YMCA. Nos a yega traha den pasado huntu pa ku sierto coding camps pa muchanan. Anto nan a aserká nos wak si nos por hasi algu leuk atrobe pa ku e kids. Anto pa siña nan un tiki tokante e mundo di IT, e parti di coding. Dus obviamente nos a haña esaki hopi leuk pa hasi. Gamma IT Solutions semper ta ta kere den ku nos mester yuda nos muchanan pa ta envolvi den e mundo di di teknologia, di IT. Dus nos a haña hopi leuk, nos a haña un bon oportunidat. Nos a agri pa kuminsá ku un kurso di seis siman ku nos ta bai hasi pa ku e muchanan entre nuebe ku diesdos aña. E idea su tras ta pa nos siña nan un tiki over di coding. Dus sin cu usa computer con bo por siña tur e bo bisa con bo ta siña e essence, e esencia di loke ta con pa traha programs, con pa traha coding, con pa sigui commands. Dus di e banda ey nos haña hopi leuk pa por haci esaki pa cu e muchanan. Ken ta pensa cu ta B? Y ken ta pensa cu ta C? E ta B. Hopi biaha nos a traha ku programa di code dot org ku ta un website ku ta gratis pa tur hende. Dus si tin hendenan ku ta interesá gewoon pa sigui volg esakinan na kas, nan por. Anto hopi biaha ora ku dor di time constraints òf nos no ta logra kaba sierto opdrachten, nos ta mustra muchanan unda nan por sigui traha riba dje na kas. YMCA en het algemeen ta un traimerdia, dus nan tei henter atarde a nos ta bai duna tur e lesnan entre tres ora i mei ku kuater ora i mei. Un biaha pa siman riba djamars, anto nos awe ta e prome dia actually. Dus. Nos ta bai keda ku e mesun grupo di mucha ku ta bai bin tur seis siman. Anto e idea ta ku nos ta bai keda varia e lèsnan di un manera ku e ta un vervolg. Dus awe nan ta bai siña basics, e next siman otro siman nan ta bai siña nèt un tiki mas avansá. E siman despues tambe, dus nos tin keda usa manera opdrachten, manera puzzels, kosnan interaktief ku nan por usa, anto ku nan por den un futuro por usa e tèknika aki, e praktikanan aki den un den un programming di bèrdat. Nos ta nos ta duna nan semper un sertifikado di partisipashon. Nos ta hasi esaki tur biaha ku nos tin coding class pa ku muchanan. Anto si, e ta nan ta haña un sertifikado di partisipashon ku semper nan por usa ku ta algu leuk pa nan, ku ta stimulá nan tambe. Bo sa semper e ta semper e ta leuk. Pa e potret, pa e mayornan tambe. Mayornan gusta hopi, dus esei ta leuk. Nos ta gradisi boso ku boso por a bin anto pa mustra e komunidat di Aruba ku kiko nos ta hasi, kinan kiko YMCA ta hasi. Semper nos ta willing pa kolaborá ku hopi otro organisashonnan ku ta interesá ku den un parti di coding pa ku kids, pa ku teenagers. Nos ta open pa kolaborashon, nos ta ègt nos ta wak e importansia di duna nos muchanan basic knowledge di teknologia, di IT. E ta e futuro, e ta loke nos mester bai den dje. Dus si semper si tin un otro hende, otro skolnan, nos ta willing pa traha huntu ku nan semper.